Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, ntawm no ces kuv tus txiv tsev wb taug kev tuaj rau ntawm lub pav kawm no na. No paj pib tawg na, lawv cog paj pib tawg na. Hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg mas. Bonjour les enfants et les amis. Aujourd'hui, on vient promener au parc. Regardez, les plantes, ça commence à pousser comme ça. C'est encore froid, hein, il fait froid encore, mais c'est bientôt printemps, là. Les fleurs, ça poussait. Ça, c'est les premières fleurs qui poussaient, hein. Les fleurs comme ça, c'est pendant printemps, c'est joli, hein. Voilà, aujourd'hui, on va promener sur le parc. Et on va promener avec nous. Lawv pib cog paj na cov phooj ywg, paj pib tawg no, tsis ntev mus no ces tej no zoo nkauj na. Hnub mam coj nej mus lub pav kawm loj loj, lub vaj uas paj zoo nkauj thiab muaj tsiaj na. Tam sim no ces lawv nyuam qhuav pib ua xwb ces wb tsis tau mus na. Tsis tau zoo nkauj ces wb tsis tau mus na, wb tseem nyob ntawm tog vaj tog tsev no xwb na. Ces no ces nram peb lub nroog peb nyob ces qhov chaw ua si xwb na. Cov no yog dab tsi, quav noog quav nquab. Là, c'est un parc pour tout le monde. C'est pour le public. Voilà. Et c'est pas encore joli, joli, mais ça commençait, hein. No kuv tus phab ej thiab kuv na, tso wb na, cov phooj ywg, nrog wb taug kev na. Hnub no pos huab lawm os cov phooj ywg, pos pos huab nws los nag tshauv na. Ces ua no tag ces yuav cog qoob cog loo lawm na. Cov phooj ywg, ob niam txiv laus no ces taug kev taug kev na, laus ces tsis ua dab tsi na, ces taug kev xwb na. Taug kev no ces ntshav thiaj khiav zoo na cov phooj ywg, ntshav thiaj khiav zoo os. Nej caum caum saib wb na. Hais nyob zoo rau cov me vauv me tub tim Nyab Laj teb. Nyob zoo os, Tub Eeb thiab vauv Xib Hwb thiab uas ntxhais Maiv Zeb thiab nej sawv daws txhua tus, thiab uas tub uas Tsav Toov thiab. Hnub no wb ob niag laus wb tuaj taug kev ua si, thaij me ntsis duab. Hnov hais tias ntxhais Maiv Zeb koj mob mob tab sis mas nyaj ntu no ces koj ho nquag me ntsis lawm. Ces vim ua ua hauj lwm ces thiaj li mus kim tau kab mob tab sis mas tus kab mob no nws txawj mob los nws txawj zoo thiab. Nyob peb teb chaws no los yeej muaj mob thiab. Peb mus ua si tej no yog tej chaw uas me nyuam yaus ua si na. Me nyuam yaus kawm ntawv los ces lawv muaj ib hnub twg ces cov uas xib hwb coj cov uas cov xib hwb qhia ntawv na, ces lawv coj cov me nyuam tuaj ua si hauv no. Ça, c'est les parcs pour promener et les enfants qui école. Les professeurs là, et tous les jours, ils prennent les enfants pour promener ici, pour jouer. Ça, c'est pour les enfants école, hein. Et pour la République, tout le monde va promener ici. No yog qhov chaw me nyuam yaus ua si na cov phooj ywg. Thaum me nyuam lawb ntawv lauj los puas nais khu coj lawv tawm ua si ces lawv los nce tej no ua si na. Cov no yog cov rau cov me me xwb os, 3 xyoos rau 4 xyoos 5 xyoos 6 xyoo ntawd xwb os. Ho cov loj ces nws muaj nws lwm yam ua na. Plus qu'il y a un petit stade pour jouer baseball. Il y a les jeunes qui viennent jouer ici. Sport hauv lub nyuam hauv no na, ib lub nyuam me me. Ho qhov nyuag uas dawb dawb nej pom no ces yog cov es lawv caij cov uas ua log es ya plaws ya plaws na. Qhov no mas hnub tso thaum lawv caij caij no mam tuaj thaij rau nej saib. Qhov no mas txaus ntshai kawg thiab os. Ça, c'est une stade, hein. C'est une stade pour jouer. Ils ont joué le baseball ici. Et le samedi, il y a tous les gens qui viennent jouer, hein, les jeunes. Ua tim tej no ces muaj paj na, lawv cog cog paj dawb vog rau tim tej no na. Phooj ywg na, paj pib tawg na. Paj pib tawg ces zoo. No yog vaj yog tsev nyob ntawm tej no na. Regardez, c'est notre pays, l'État, il a créé des, il y a les toilettes pour propreté, pour tous les gens, les enfants, les vieux qui viennent jouer. Ça, c'est une toilette de République. Et c'est pour ça que le pays là, ça, c'est propre. Bonjour. No lawv tuaj nuv ntses. Ncej saud. Ça, c'est le pont. On va traverser la rivière. On va monter. Moi, je vais traverser. Regardez ce pont-là, c'est tellement joli, hein. No yog ib tug choj, lawv ua ib tug choj hla no nce tau tus dej no na cov phooj ywg na. Nws zoo nkauj kawg thiab na. Lwm hnub es kom tej me nroj me tsuag no zoo nkauj ces mam rov qab tuaj thaij ib lwm rau nej saib os. Regardez, il y a quelqu'un qui vient nettoyer tous les jours. Il a taillé bien, bien. Kuv saib tej no mas ntev xyoo los na, cag luaj no diam na. Cov no yog ntoo zoo nkauj na, lawv muab txiav li no ces lwm hnub ces nws hlav zoo nkauj na cov phooj ywg na. Là, c'est pour hors de le pont, là. Attends. Qab thaij wb dua. Lawv tus choj no yog tus wb los saud na cov phooj ywg na. Wb taug kev hnub no mas lawv nuv ntses na. Tus dej no zoo no tab sis lawv nuv tau ntses kawg thiab os. Hnub niag uas lawv xeem ntses na wb tsis tuaj thaij na, peb cov me nyuam lawv tuaj nuv ntses coob kawg tab sis wb tsis nco qab tuaj thaij lawv thiab. Xis Moos lawv na, Xis Moos Mis Kaij lawv tuaj nuv ntses coob ntawm no tab sis cas ib ce tsis nco qab tuaj thaij lawv thiab tiag. Lwm hnub lawv rov qab nuv ntses rau mam tuaj thaij. Lawv tso ntses na, lawv tso ntses ntau rau hauv ces lawv kom tib neeg yuav pib ces tus twg nuv tau ntau ces tau nyiaj los yog tau lub qham ne. Tau ib lub coupe, tau lub qham na. Ib lub qham li cov neeg ncaws ncaws npas yeej na. Tus twg yog tus tau ntau tshaj plaws thiab tau tus loj tshaj plaws na. Wb cia tsis nco qab tuaj thaij li tau ib lub qham thiab tseem tau me ntsis nyiaj thiab os. Wb cia tsis nco qab tuaj thaij lawv li. Lwm hnub rau, yav no mus ces lawv yuav pib thaij, lawv yuav pib ua zuj zus li os. Es nyob rau teb no mas nom tswv lawv muaj kis las na, ces tab nuv ntses xwb los lawv muaj kev sib xeem os, sib xeem kis las. Tiam sis mas lawv xeem nuv ntses no ces lawv xeem muaj xob moo xwb, xeem thaum uas lawv qhib thaum 8 moos sawv ntxov ces xeem txog uas 9 moos xwb ces tag qhov kev sib xeem ntawd ces saib leej twg lawv tuaj xyuas tuaj luj cov ntses saib leej twg yog tus tau ntau thiab suav ntses saib leej twg yog tus tau ntau ces tus ntawd tau thib ib. Ces dhau qhov ntawd mus ces nuv ywj siab lawm. Ua xwb peb yim lawm li tas yam koom kuj mej puas peb sib. Qhov no yog ua rau cov loj na, lawv nce tej no na. Nyob kiag ntawm tsev kawm ntawv na, rau cov me na, phooj ywg. Tsev kawm ntawv ces ntawm lub no na, no rau puag tod lawm. Coj nej tuaj caum si tej no tej no na. No yog tsev kawm ntawv rau cov me xwb os, tsis yog cov loj na. Txij rau 8 xyoo 10 xyoo ces rau lub no, no rau puag tom ub lawm. Ho cov loj ces nws muaj nws ib qho na. Voilà, les amis et les enfants, aujourd'hui on fait comme ça. Et au revoir tout le monde, au revoir les enfants. Hais nyob zoo rau peb cov phooj ywg sawv daws na, nej txhua leej txhua tus na, caum caum wb thiab os, wb sib txhawb nqa na cov phooj ywg. Es wb hais npais npais rau nej na, wb hais npais npais rau nej, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim na. Rau kuv cov me txheeb ze lauj, kuv cov me viv ncaus dab laug txhua leej txhua tus, kuv cov tub nyob tim Nyab Laj teb mus rau vauv xib hwb, mus rau tim cov mus tim teb chaws Nplog, mus rau cov kwv, cov uas nim no txheeb ze kuv na. Nyob zoo, npais npais nej txhua leej txhua tus mus rau Amelikas, Fab Kis teb, Australia tej ntawd na, kuv muaj neeg txheeb ze nyob kuv qhov txhia qhov chaw li os. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm daim na. Npais nej na.